Cawnnak tlawmpal te kan van peh ta lai. Cawnnak pahnihnak catlap a hmumi nan um ko lai dah ka ti. Kan catlap kha a rang lengmang si lai nain a cungtlang te kha cawnnak pakhatnak pahnihnak tiin khan um lengmang lai. Khakha kan van peh duhmi si. Nihin ah cawnnak pahnihnak kan kal lai i Pathian bia pakhat te kan van rel ta lai. Johan a ngan pakhat a hme pakhat. Vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A me hleilinak bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchunte lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian, na bianung hi nangmah lila nih Thiang Thlarau kan chim ṭhan lo. Nihin i caan tawite kan neihmi chungah fiang lakin pakhat cio nih kan nunnak ah kan teh khawh nakhnga Thiang Thlarau bawmhnak kan in sawm i na kan bawmh ti kan zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan hnu zarh ah kan ruahmi cu vawlei cungah Khrihfabu nganpi pali a umnak kong kha kan chim. Tuzarh ah kan peh duhmi cu kha pali hna an rak thokka hrawnghrang an rak i ṭhen hlan hrawng ah hin Khrihfabu timi nih hin zumhnak hmaan lo, cawnpiaknak hmaan lo timi hi an rak ton lengmang. Cu an tonmi lakah pathum hi tuzing ah chim ka duh. Pakhatnak ah cun Gnostic cawnpiaknak ti si. Zultu hna an hong dih hrawng in zultu Jesuh Khrih he a ṭhuṭimi, a dirṭimi, a eiṭimi hna nih an rak chimmi kha a zultu a cheukhat an hong thih dih tikah cu a thimi hna hnu a van zultu hna nih cun an van zoh i an van cawnpiak ve hna tikah hin a phunphun in cawnpiaknak a hong chuak. Pakhatnak cawnpiaknak hong chuakmi cu Gnostic cawnpiaknak ti si. Gnostic cawnpiaknak ahcun a tlangpi in Pathian cu a fimmi, a thiangmi a si caah a thiang tukmi Pathian cu a thurhnawm tukmi taksa ram ahcun rat khawh phung a si lo timi hi an cawnpiakmi a si. Cucaah cun taksa i a rami hi zei kan ti lai, Pathian taktak si loin cun Jesuh zong hi Pathian taksa in kan luat khawhnak ding sawhsawh ah a rami si tiin an rak cawnpiak i a muru bik cu fimnak timi fimnak timi hi a sunglawi bik, zumhnak hi biapi si lo, fimnak hi biapi a si timi kha Gnostic cawnpiaknak nih a dirpimi a si. Pahnihnak cawnpiaknak cu Arian cawnpiaknak ti si. Hi Arian cawnpiaknak hi a rak buai ngaingaimi a si ve. Zeicahtiah cun Arian cawnpiaknak hi Arius timi pa nih a rak thawkmi a si. Antioch khua i sianginn nih an rak cawnpiak ning a si. Antioch khua sianginn Theological Seminary kan ti lai cu tu chan holh in cun cuka sianginn in a chuakmi pa Arius nih a cawnpiakmi hna a si. A cawnpiakmi hna cun Jesuh Khrih hi sermi a si ve an ti pakhatnak. Pahnihnak ah Pathian nih hin Jesuh hi a ser hmasat i cu hnu ah cun Jesuh hmangin thil vialte tu hi a rak ser ṭhan a ti. Cucaah cun Pathian nih Arius nih a chim ning ah cun anih cu Pathian hmete a si. Pathian tling a si lo a ti. Kan ca chungah khan a God ti si, G a hmemi in kan hman i G a nganmi kha Pathian tling tinak an hmanmi si le khakha a tlingmi si lo Jesuh hi tiah a ti. Cun pahnih pathumnak ah cawnpiakmi cu there was when he was not a ti. Zungzal in a rak um lo caan te a rak um ti khi si. Le cucu Jesuh Khrih hi Pathian nih a sermi a si caah. a rak ser hlan te ah khan a rak um lo ti khi si. Le cucu a Greek holh in cun hika a ca an ṭial i kan rel ti lai lo i ai te le ai a um lomi le homoiousios timi le homoousios timi te biafang an hmanmi te kha a si le hi te hi an rak buaipi taktak. AD kum AD 325 hin Constantine siangpahrang nih nan buai tuk ai a ti i council hruaitu hna biaceihnak a tuah i Nicene khua an tuah i cu an khua i an tuahmi biafehternak cu Nicene biahrennak ahcun Jesuh cu Pathian sinak ah Pathian tling, minung sinak ah minung tling, Pa he sining aa khat i zeizong vialte sernak ah hmanmi minung khamhnak ca a ra i a thi i a tho ṭhanmi a si tiah an fehter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Arian cawnpiaknak hi cutin cun an van tei ko nain nihin ah hin a thar in a chuakmi cu Arian cawnpiaknak ai, ai dirpimi cu Jehovah Witness pawl hi an si. Le zei ruangah dah ka van chim hram ti ahcun nihin ah kan lak zongah Jehovah Witness tampi an um i kan innka an hong king i a cheu cu nan si ko kha mirang ca cawn thiam duh ah mirang ca thiam duh ah nan ṭhutter hna le bia an in chimh hna le mirang holh le lai holh an in chimh hna le khakha tampi nih nan rak tonmi a si caah Jehovah Witness hi Arian cawnpiaknak ai tlaihmi an si. An Bible ca zong khi anmah duhning tein an lehmi Bible ca si. Khi khi te khi kan theihthiam a hau. Aa palhmi cawnpiaknak a si. Hi hnu maw Jehovah Witness kha nan innka kingter in hong ra ko mirang holh thiam kan duh tiah tici cet lai ci ti zong kha van in chim hna ka duhmi si. Pathumnak ah Nestorian cawnpiaknak ti si. Nestorian cawnpiaknak ah cun Jesuh Khrih chungah hin minung pahnih an um a ti. Pathian minung le minung mu human person, divine person le human person ti si. Pathian timi minung le minung timi minung kha mu hi Jesuh Khrih chungah hin an um minung pahnih an um tiah khan a rak cawnpiak i cucu Efesa pumhnak ah an rak hnon i Jesuh Khrih chungah hin minung pahnih ti si loin Pathian sinak divine nature timi Pathian sinak le minung sinak human nature timi person ti si loin nature timi tu hi a ummi a si tiah an rak cawnpiakmi a si. Nestorian cawnpiaknak hi kum saupi Khrihfabu a rak tuaitu a si ve. Tuluk ram tiang zongah khin an rak kal i hehchat tiah thawngṭha an rak chim. Nihin ni tiang zongah hin cawnpiaknak tete a ummi cu zeidah si tiah cun vailamtah i Jesuh a thih tikah khan divine nature hi a thi lo i human nature lawng hi a thi, minung sinak lawng pe a thi cu timi cawnpiaknak kha kan lakah a um lengmang. Le kha ca khan Nestorian cawnpiaknak nih khakha a van ratpimi te a si ve ti zong kha van langhter ta ka duhmi a si. Cucaah cun nihin ah kan cawn duhmi cu hi kum zabu pakhatnak in kum zabu palinak tiang hrawng Khrihfabu a rak tuaitu zumhnak pial kan ti lai cu cawnpiaknak pial pawl an rak cawnpiakmi Gnostic cawnpiaknak, Arian cawnpiaknak, cun Nestorian cawnpiaknak hi Khrihfabu zong nih kan theih kan fian ve i kan hngalh ve a hau ko timi te kha tuzing kan cawnnak siseh kan chim khawhmi cungah ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kin lawm.